Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Электр күчәр тетклһнә көдлмшиг таңһчин энергетикүд давулҗана. Тогтсн теңгрин му бәәдләс иштә таңһчин ар райод шам уга үлдв. Чаңһ салькнас болн мөстә хурас көлтә электр күчнә суңһуд тасрв. Электр күчәр тетклһнә көдлмшт Элстәс, Целинн, Лаганя, Яшкулин болн Хар Һазра райодас бригадмуд йовулгдв. Йисн бригад, 21 күн, 16 то шишлң техник көдлҗәнә. Хальмгин Толһач Көтчнрә районд одв. Района толһачла хамдан эдн электр күчәр тетклһнә ясврин көдлмш давҗах һазр эргв. Теңгрин бәәдл му болв чигн ясврин көдлмш цааранднь кегдҗәнә. Көдлмш кехд бальчг харш болҗана. Мөстсн суңһуг даал уга унсн ЛЭП-ин бахн тал шишлң техникт чиигтә һазрар күрхд амр биш. Электр күчәр Сарпан района Садовое болн Кировский селәд теткгдв. Садовое болн Көтчнр селәнә зәрм һазрар электричеств бас орв. Селәдин бәәрн әмтн эврә дөңгән бас күргҗәнә. Эдн унсн модд хураҗана, хаалһ цеврлҗәнә. Района арһлачнр ясврин көдлмшт нөкд болҗ күнд шишлң техник өгчәнә. Элстд лу сарин 10-ла Клыковин нертә уульнцд олн давхрта герин коммерческ бәәрнд хаһрсн әәхин ашт нег күн әмнәсн хаһцв. Хойр күн больницд орв гиҗ Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән мөшклһнә комитетин барин церглт зәңглв. Эн аюлд туссн улс таңһчин больницин анестезиологин болн реанимацин әңгд орв. Эднә эрүл-мендд ода әәмшг уга гиҗ зәңглгдҗәнә. Хөөннь эн залу күн бәәсн герүр хаһрдг тоот хәәҗ, энүг уга кехин төлә Росгвардин көдләчнр одв. Хәәврин көдлмш давулҗах кемд нег медгдәд уга бодис хаһрв. Энүнә ашт Нацгвардин һурвн көдләчнр шавтв. Цуг эн улс эмчин учрежденьүр тусв. Эднд цуг кергтә дөң күрггдҗәнә. Өдгә цагт эн йовдл учрсн ормд оперативн церглтлә хамдан региона мөшклһнә заллтын көдләчнр көдлҗәнә. Дәкәд болхла Клыковин нертә уульнцин 77 В герин улсин төлә 38308 телефон оньдин көдлхмн. Уголовн кергин шинҗллтиг Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән мөшклһнә комитетин мөшклһнә заллтын һардачин цол, цаг зуур дааҗах Роман Широбоков бүрткҗәнә. Шав авсн улс туссн таңһчин больницур Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков одв. Өцклдүр болсн йовдлын учрар цаг зуур эврә бәәсн герәсн нүүсн әмтнд күргҗәх дөңгиг бидн бүрткҗәнәвидн. Мана һазрин улс невчк күләҗәтн. Цуг гериг болн энүнә ул шинҗлхд цаг кергтә. Герәсн эн учрар һарсн улсин төлә цаг зуур бәәх пунктс белдгдв. Болв энүнд күн эрәд уга. Мана таңһчин авъясар түрү-зүдү харһсн цагла элгн-садн, нәәҗнр дөң болна. Дөрвн күүнә әмтнә төлә эмчнр цуг кергтә тоот күцәҗәнә. Тавдгч күүнә эрүл-менд му биш, эн күн герүрн хәрв. Хальмг Таңһчар үүлддг Росгвардин заллтын көдләчнр цуг кергиг батлсн диг-дараһар күцәсмн гиҗ Хасиков хувалцв. Педагогическ, эмчин болн социальн дөң күргдг цутхлңгин педагог-психолог болн Клыковин уульнц 77 В герт лу сарин 11-лә аюлла харһсн күүнлә хамдан көдлҗәсн педагог-психолог Любовь Самьяновнан келсәр, психолог мергҗлтә күн ямаран нег му йовдлла харһад бәәхин чигн тускар келҗ өгв. «Әрәсә» нарт-делкән һәәхүл-форумд ик өргн кевәр Цаһан сарин байр темдглв. Хальмг Таңһч Тува болн Бурятьла хамдан келн улсин байрт нерәдсн керг-үүлдврмүд белдв. Ах-дү болсн республикуд ВДНХ-д дорд үзгин әмтнә Шин җил болн хавр тосҗах Цаһан сар байрин авъясмуд үзүлв. «Әрәсә» һәәхүлин гиичнрт Бурятин Сагаалгана, Тува улсин Шагҗа болн хальмгудын Цаһан сарин байр темдглһнә онц өвәрцин тускар келҗ өггдв. Эн өдр соньн Шаршаҗна сүзгчин «Кишгин мөрә» лекцәр эклв. Энүг буддистнрин залтын оюни цутхлңгин ахлач Йонтн геш давулв. Һәәхүлд ирсн улс иньгллтин концерт хәләв. Энд «Байкал» бурятск театрин, Бурятин госциркин, «Өөрднр» хальмгин бииһин государственн театрин, «Саяны» көгҗмин болн бииһин Туван театрин болн «Аян» багин артистнр белгән үзүлв. Дәкәд болхла Әрәсән замин герт һурвн келн улсин хот-хоолын презентац болв. Дәкәд болхла ирсн улсин төлә таңһчин, мана сойлын, урһмлын болн аң-аһурсна туск лекцс болн үндсни наадна мастер-классмуд давв. Лекцин хөөн бүрдәһәчнр викторин давулв. Энүнд Инна Коломеец диилвр бәрв. Күүкд күн Хальмгур хойр өдрәр ирх путевк шүүҗ авв. Элстд Цаһан сар темдглв. Өрк-бүлин җилд нерәдгдсн керг-үүлдвр Диилврин талвң деер давв. Хотл балһсна бәәрн әмтиг «Ирцхәтн мана герүрн», «Заходите в наш дом» гисн дуудврар тосв. Ирсн улс үүдәлтин коллективсин эрдм һәәхв. Луһин зург кеерүлх мастер-классмудт орлцв. Дәкәд болхла гиичнриг халун каңкнсн боорцгар тоов. Байрин йовудт Элстин өрк-бүлмүд Цаһан сарла ямаран боорцг кедгиг үзүлв. Йилһрсн орлцачнриг темдгтә белгүдәр болн дипломсар ачлв. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн долан хонгин эргцд таңһчин хаалһар 11 аюлта йовдл учрв. Энүнд нег күн әмнәсн хаһцв, 24 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүртксн кемд автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн 18 җолачнр бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд харһв. Автоматическ видео болн зургар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 2256 шиидвр батлв. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.